Como presidente, terminé con el descontrol de precios. Parecía imposible, pero pusimos fin a las casas del terror y bajaron los precios. Ahora mismo todo está caro. Así es, los salarios suben por la escalera y los precios por el ascensor. La gente ya no quiere más excusas, quiere soluciones. Por eso, lanzaremos el programa Comer es Primero. Con él, garantizaremos las 3 calientes todos los días y terminaremos con el descontrol de precios. Conmigo se acaban las neveras vacías y las estufas apagadas. Vota Lista 3.